Tere, täna me lahendame laia matemaatika riigieksami 2022 aasta ülesandeid ja alustame esimese ülesandega. Kulumise tõttu kaotab auto igal aastal 15% oma väärtusest. 4 aastat pärast ostmist on auto väärtus 26 100 eurot. Arvutage auto ostuhind. Selleks me saame ära kasutada intressivalemit siis, mis näeb välja selline. Kuna meil siin ülesandes auto kaotab enda väärtust, siis me kasutame miinusmärki selles valemis. Ja mis meil antud on? 4 aastat ehk n võrdub 4. Auto kaotab 15% oma väärtusest iga aasta ehk p võrdub 0,15. Ja auto lõppväärtus on 26 100 eurot. Ja kui me selle valemi kirjutame ümber, et me tahame teada, mis on A, me saame, et A võrdub L jagatud 1 miinus P astmel N, mis omakorda võrdub 26 100 jagatud 1 miinus 0,15 astmel 4, mis siis ligikaudu võrdub 50 000 eurot. Seda ülesannet saab ka teha geomeetrilise jada valemiga, aga kui teada ka sellist valemit, siis saab ka lihtsalt valemiga teha. Ja number 2 alaülesanne siis mitme euro võrra väheneb auto väärtus esimese aasta lõpuks. Kui me teame auto algväärtust ehk 50 000 eurot, iga aasta väheneb 15%, arvutamegi 15% 50 000-st, mis on 7500 eurot. Ja see on esimese ülesande lõppvastus. Liigume edasi nüüd teise ülesande juurde, kus meil tuleb siis lihtsustada avaldis. Ja alustame siis, kui me võtame avaldise pooled eraldi, kus siis 3 ruutjuur x miinus x jagatud 12 x-iga. Seda saab siis lihtsustada umbes nii palju, et me toome ruutjuur x-i sulu ette üleval ja all siis taandame need ära. See on kõik, mis siis esimese murruga teha saab. Ja kui me vaatame teist murdu, siis 9 miinus x et mida me siin teha saame? Siin me taandada välja midagi ei saa, kuid me teame siis valemit a miinus b korda a pluss b võrdub a ruut miinus b ruut. Siin me kasutame siis 9 kui a ruuduna ja x kui b ruuduna ja me saame selle kirjutada siis välja, et 3 miinus ruutjuur x korda 3 pluss ruutjuur x. Ja all teeme me need avaldised lahti, kus siis kasutame valemit, et a pluss b ruudus võrdub a ruut pluss 2a b-d pluss b ruut. Paneme siia miinusega, et siis on valemit paremini näha. Ja teemegi nüüd selle alumise osa lahti, ehk 9 pluss 6 ruutjuur x pluss x. Ja nüüd, kuna miinusmärk on sulu ees, tulevad kõigi märgid ära vahetada, ehk siis nüüd tuleb miinus 9 pluss 6 ruutjuur x miinus x. Siit me näeme ära, et x-id taanduvad välja, 9 taanduvad välja ja siia jääbki lõpuks siis üles jääb sama, mis enne. Ja alla jääb siis 12 ruutjuur x. Ja nüüd ongi, kuna siin on kasutatud jagamist, siis me teame, et me peame murru tagurpidi keerama põhimõtteliselt. Lõpu siis avaldis tuleb selline 3 miinus ruutjuur x jagatud 12 ruutjuur x-iga korrutada
nüüd selle teisega, mis me just saime, aga kuna ongi jagatis, me pöörame selle teistpidi, et 12 ruutjuur x on üleval nüüd ja all on 3 miinus ruutjuur x ja 3 pluss ruutjuur x. Siit me näeme, et 3 miinus ruutjuur x taanduvad välja, 12 ruutjuur x taanduvad ka välja ja lõppvastuseks me saamegi, et 1 jagatud 3 pluss ruutjuur x. Siis see on esimese ülesande vastus, lihtsustatud vastus. Ja kui me nüüd lähme teise alaülesande juurde, et kas selle avaldise väärtus saab olla 1, põhjendage vastust. Kas selle väärtus saab olla 1 ehk 1 jagatud 3 pluss ruutjuur x võrdub 1. 3 pluss ruutjuur x peab võrduma 1-ga, mis tähendab, et ruutjuur x võrdub 1 miinus 3-ga, mis tähendab, et ruutjuur x võrdub miinus 2-ga. Ja me teame seda, et ruutjuure all ruutjuur x-ist ei saa kuidagi olla miinus 2, et avaldise väärtus ei saa olla 1. Kui tahta veel paremini selgitada seda, siis saab ka seda selgitada niimoodi, et ruutjuur x peab olema suurem või võrdne 0-st. Ja see on teise ülesande vastus. Ja nüüd ülesanne 3. Ühes urnis on 2 valget, 3 punast ja 5 sinist kuuli ning teises urnis on 4 valget ja 8 sinist kuuli. Kummastki urnist võetakse juhuslikult 1 kuul. Ja nüüd tuleb arvutada tõenäosused, et ma alustaks seda ülesannet sellega, et ma kirjutaks välja endale visualiseerimiseks, et urn 1 ja urn 2. Ja mitu siin on? 2 valget, 3 punast, 5 sinist kuuli. Ja teises on 4 valget ja 8 sinist kuuli. Esimene alaülesanne, et võetud 2 kuuli on punast värvi. Selleks me korrutame siis tõenäoliselt. Kuna mõlemast võetakse 1 kuul, siit me võime ka juurde kirjutada, et võrdub 10 kuuli ja siin on 12 kuuli. Ja tõenäosus, et esimesest urnist ja teisest urnist võetakse punane, on siis 3 kümnendikku korrutatud 0,12. Sest et urn 2 ei ole punast kuuli. Mistõttu me näeme kohe ära, et tõenäosus on 0, et võetud 2 kuuli on punast värvi. Alaülesanne 2. Võetud 2 kuuli on sinist värvi. Siit jälle, et mis on tõenäosus, et esimesest urnist võetud kuul on sinist värvi, on 5 kümnendikku, sest et pooled kuulid on sinised. Ja teisest urnist on siis 8 12-kümnendikku, sest et 8 kuuli 12 on sinised. Ja kui me lihtsustame või taandame murde, saamegi, et tõenäosus on 2 kuuendikku või 1 kolmandik. Et siia ette võiks ka kirjutada P ehk tõenäosus võrdub P1 ja P2. Ja see on ainuke võimalik olukord, et võetud 2 kuuli on sinist värvi. Ja kolmas alaülesanne, et võetud kuulidest on 1 valge ja 1 sinine. Nüüd, kuna mõlemas urnis on valgeid ja siniseid, on meil 2 erinevat olukorda, kui see võib juhtuda. Arvutame siis kõigepealt tõenäosuse, et esimesest urnist võetud kuul on valge ja teisest urnist võetud kuul on sinine. Selle me saame siis nii. Esimesest kuulist tõenäosus valge võtta on 2 kümnendikku ja teisest urnist tõenäosus sinine võtta on 8 12-kümnendikku. Ja selle tõenäosus on 1 viiendik korda 2 kolmandikku võrdub 2 15-kümnendikku. Et esimesest urnist võetud kuul oleks sinine ja teisest urnist võetud valge, saame me tõenäosuse, et 5 kümnendikku korda 4 12-kümnendikku.
mille siis tõenäosus on 1/6. Nüüd, kui me tahame tõenäosust, et see sündmus üldse juhtub, peame me need tõenäosused liitma. Ja et kirjutame, et tõenäosus siis on P1 pluss P2 võrdub 2/15 pluss 1/6. Ja kui me siit välja arvutame 6-ga 15, saame, et see on 12 pluss 15 jagatud 90-ga võrdub 27/90. Ja kui me näeme, et need mõlemad arvud jaguvad 9-ga, saame 3/10. Ja see on lõppvastus. Ülesanne 4. Lahendage võrrand. Nii. Kirjutame võrrandi kõigepealt välja. Ja siin me näeme, et ruutjuure alt need välja saada, me peame mõlemad pooled ruutu võtma. Mis siis teeb, et 2x miinus 4 ruudus võrdub x ruut miinus x pluss 4. Kui nüüd mõlemad, kui ruutjuur võtta ruutu, tuleb meelde jätta, et see võib tekitada võõrdlahendeid, mis tõttu tuleb pärast ülesande lahendamist teha kontroll saadud lahenditel. Aga praegu me üritame lihtsalt võrrandit lahendada, ehk siit kasutame jälle valemit. Ja 4x ruut miinus 16x pluss 16 võrdub x ruut miinus x pluss 4. Siit me näeme, et see on 3x ruut miinus 15x pluss 12 võrdub 0-ga. Kõik arvud jaguvad 3-ga, nii et me saame kõik 3-ga läbi jagada, saame, et x ruut miinus 5x pluss 4 võrdub 0. Kui ei jagada 3-ga läbi, võib samamoodi valemiga ikkagi arvutada selle vastused. Et ma siin teen pikat, aga võib ka kasutada Vieti teoreemi. Aga siin ma lahendan siis pikalt õige valemiga ehk x1, 2 võrdub miinus b ehk 5 pluss miinus ruutjuur b ruudus 25 miinus 4ab 16 jagatud 2a-ga, mis on siin lihtsalt 2, võrdub 5 pluss miinus ruutjuur 9 on 3 jagatud 2-ga. Ja me siit saamegi, et kui kasutame plussi, siis x1 võrdub 4 ja kui kasutame miinus, siis x2 võrdub 1. Kuna me võtsime ruutjuure all olevad asjad ruutu, peame me tegema kontrolli. Ja see on oluline, sest et seda ka hinnatakse riigieksamil. Ja kontrolliks me lihtsalt asendame enda saadud arvud algsesse võrrandisse. Kirjutan selle uuesti välja. Nii. x1 võrdub 4. Vasakpool võrdub siis 2 korda 4 miinus 4. Kirjutan veidi paremini. Võrdub 4. Ja parempool võrdub ruutjuur 16 miinus 4 pluss 4. Võrdub samuti 4. Vasakpool võrdub parempool. See on reaalne lahend. x2 võrdub 1. Siin vasakpool siis võrdub 2 korda 1 miinus 4 võrdub miinus 2 ja parempool võrdub ruutjuur 1 miinus 1 pluss 4 võrdub 2. Vasakpool ei võrdu parempool, mistõttu me teame, et x2 on võõrlahend. Jah.
ja vastuseks ongi siis, et x võrdub 4. Ja see on ka ülesande lõppvastus. Ja nüüd ülesanne 5 on antud siis funktsioon. Leidke funktsiooni positiivsuspiirkond ja maksimumpunkti koordinaadid. Kui me alustame, siis meil on kõigepealt vaja leida funktsiooni nullkohad, kus siis fx võrdub 0. Fx, kui me need läbi korrutaks, siis oleks seda üpriski keeruline lahendada, nii et me üritame leida mingi valemi, mis teeb meil selle lahendamise lihtsaks ja me näeme, et 4 miinus x ruudus me saame kasutada ka valemit, kus siis 2 miinus x, 2 pluss x ja siis 2x pluss 1. Ja kui me paneme selle võrduma nulliga, siis me näemegi ära, et esimene x1 on siis 2, x2 on miinus 2 ja x3 on miinus 0,5 või siis miinus 1 kahendik. Ja need on siis x0 kohad ja nüüd, et leida positiivsuspiirkond ehk x pluss on siis, kui funktsioon ise on suurem kui 0. Ja selleks me kasutame siis seda, et me joonistame siia x-telje ja me märgime enda nullkohad siia peale ära ehk miinus 2, miinus 1 kahendikku ja pluss 2. Ja siin ei ole vahet, kas koordinaattelestik on joonustatud ühtlaste vahedega, sest et me tahame lihtsalt seda uurida, et kus funktsioon on positiivne ja kus funktsioon on negatiivne. Ja me vaatame siit, et originaalfunktsioon ehk fx, kui me korrutaks läbi need sulud, me saaks 8x miinus 2 x astmel 3 pluss 4 miinus x ruut. See on nüüd, kui me korrutaks kõige algsema funktsiooni läbi omavahel. Ja me näeme, et kõige suurem x aste on miinusmärgiga, mis tõttu me alustame siis selle x-teljele joone tõmbamisega altpoolt ja me teeme sellise graafiku siia. Ja siin me märgime ära, et kui see graafik on siis üle x-telje, siis ta on positiivne ja kui ta on alt x-telge, siis ta on negatiivne. Ja siit me näemegi ära kohe kõik positiivsuspiirkonnad. Ja siis selle me märgimegi ära, et x pluss on siis miinus lõpmatusest kuni miinus 2, kuid mitte miinus 2 kaasa arvatud, sest et siis on funktsiooni väärtus 0 ja miinus 1 kahendikust kuni 2. Ja see on siis x-i positiivsuspiirkond. Nüüd lähme edasi, maksimumpunkti koordinaadid. Ja maksimumpunkti koordinaatideks meil tuleb võtta siis funktsiooni x tuletis võrdub siis. Kui me kirjutame välja selle, mis me enne ka arvutasime, et miinus 2x kuubis miinus x ruudus pluss 8x pluss 4. Ja sellest ta tuletis. Ja tuletis valemi järgi, kuna see on üpriski lihtne, me saame miinus 6x ruudus miinus 2x ja pluss 8. Nii, ja siis ekstreemumpunkti koordinaadid on siis, kui funktsiooni tuletis võrdub 0. Siit me saamegi, et miinus 6x ruut miinus 2x pluss 8 võrdub 0. Ja siit lahendame siis selle ära, et x1, alustan siit poolt tegelikult, x1 ja 2 võrduvad siis miinus b ehk on 2 pluss miinus ruutjuur 4 pluss, kasutan ka kalkulaatori abil, et ei teeks vigu. Ma soovitan ka eksami ajal kõigil kasutada kalkulaatorit, sest et
siis on vigade tekkimise oht kõige väiksem ja -12 läheb alla. Ja vaatame, mis on 196 ruutjuur. Saame, et see on 2 pluss miinus 14 jagatud -12. Ja siit me näemegi, et x1 on 16 jagatud -12, mis on -4/3 ja x2 on siis 1. Ja need on ekstreemumpunkti x koordinaadid. Ja siin me kasutame sama meetodit, et me joonistame x telje ja märgime need x koordinaadid siia peale. Ja siit, nagu me näeme jälle, suurima x astme ees on miinusmärk, mistõttu me alustame paremalt poolt joonistamist altpoolt x telge. Ja siin me saame ära märkida, et see on siis kahanemispiirkond, see on kasvamispiirkond, see on ka jälle kahanemispiirkond. Ja me teame, ja kuna meil on küsitud maksimumpunkti koordinaate, siia me peame ka ära märkima endale lihtsamaks, et mis on x-min ja x-max. Ja x-min on siis, kui te mõtlete ka ise, et kahanemine läheb üle kasvamiseks ja x-max on, kui kasvamine läheb üle kahanemiseks. Ja siit me näeme, et x-max võrdub 1 ja et y-maxi saada, võtamegi kõige algsema funktsiooni meil, mis meil ülesandes on antud ja me asendame x-i sinna sisse ehk 4 miinus 1 ruudus korda 2 korda 1 pluss 1. Ja siit me näeme, et siit võrdub 3, samuti 3 ja võrdub 9. Ja sellest me saamegi, et ekstreemumpunkt, kus siis on maksimaalne, asub koordinaatidel 1 ja 9. See on nüüd esimese küsimuse teise alaülesande vastus. Ja nüüd koostage funktsiooni fx graafiku puutuja võrrand kohal x0 võrdub -1. Selleks me arvutame siis y0. Samamoodi paneme algvõrrandisse sisse lihtsalt -1. Ja -1-ga siis paneme sulud ka ümber 1-le. Ja siit me saame, et tegemist on jälle 3 korda -1 ehk -3. Ehk punkt, millest me räägime siin, on -1 ja -3. Nii, kuidas me leiame siis puutuja võrrandi? Et me teame, et puutuja tõus k on võrdne funktsiooni tuletisega kohal -1. Ja kuna funktsiooni tuletise me arvutasime enne välja, siis asetamegi -1 sinna sisse. Ja kui me selle ära arvutame, me saame, et tõus on 4. Nüüd siit edasi minna on mitmeid erinevaid meetodeid. Üks, kuidas mina kasutan, ma kirjutan välja siis y võrdub AK pluss B. Kuna meil x0 on antud, y0 on antud ja k on antud, siis meil B võrdub y miinus AK võrdub siis y, parandan, A asemel tuleb siia x asetada. Ja panemegi meie y0 ja x0 siia käiku. Ja saame, et -3 miinus -1 korda 4 võrdub 1. Ja saamegi, et y võrdub 4x pluss 1. Ja see on puutuja võrrand
kohal siis, kui x0 on võrdne -1-ga. Et puutujat on teistmoodi ka võimalik arvutada, aga mina arvan, et niimoodi tegemine on kõige lihtsam ja kõige kiirem meetod. Ja alustame 6. ülesandega. Lihtsustage avaldis, kus alfa on mingi teravnurk ja beta on 90 kraadi. Kõige lihtsam on siis kirjutada see avaldis uuesti välja ja asendada siis 90 kraadi beta asemel. Ja miinus koosinus kuubis alfa jagatud siinus 2 alfat. Ja siin kõige olulisem ongi, et tuleb teada trigonomeetrilisi valemeid. Et siinus alfa pluss 90 võrdub siis lihtsalt koosinus alfa. Et seda saab ka teha, kui endal see valem ei ole meeles, siis saab ka pikalt välja kirjutada, kasutades seda valemit. Millest me näeme siis, et see on võrdne 1-ga ja see on võrdne 0-ga, mis tähendab, et on jälle koosinus alfa. Ja seda valemt me peame teadma, et üldse kuhugi jõuda. Ja samuti peab teadma siinus 2 alfa valemit, mis võrdub lihtsalt 2 siinus alfa koosinus alfa. Et kõige olulisem asi minu meelest riigieksamil on just valemite teadmine ja need õpib selgeks ainult ülesandeid lahendades, nii et kõige parem asi minu meelest on ülesandeid lahendada. Ja siit, kuna me teame neid 2 valemeid, saamegi kätte, et koosinus alfa miinus koosinus kuup alfa jagatud 2 siinus alfa koosinus alfa võrdub siis koosinus alfa 1 miinus koosinus ruut alfa jagatud 2 siinus alfa koosinus alfa. Ja koosinus alfa saab välja taandada, mis näitab ja kuna me teame, et 1 miinus koosinus ruut alfa võrdub siinus ruut alfa, jällegi tuleb lihtsalt valemit kasutada, et seda ära näha, et see pärineb ka siis sellisest valemist siinus ruut alfa pluss koosinus ruut alfa võrdub 1. Ja siit me saamegi, et siinus ruut alfa jagatud 2 siinus alfaga. Ja siit me saame jälle välja taandada ja saamegi, et siinus alfa jagatud 2-ga. Ja see on lihtsustatud avaldis. Konstrueerige antud koordinaattelestikus funktsiooni fx siinus x jagatud 2-ga graafik lõigul 0-st kuni 3 piini, mis teeb siis välja 540 kraadini. Ja lahendage samal lõigul võrrand, kus funktsioon võrdub 1/4. Selleks kõigepealt joonistame koordinaattelestikku, kuigi eksamil on see koordinaattelestik juba antud, kui siin ma joonistan selle ise. Nii, konstrueerige antud koordinaattelestikus funktsiooni, siis funktsioon võrdub siinus x jagatud 2-ga graafik lõigul. Kuidas me seda teeme? Me teame, et siinus algab 0 punktist, siinus x graafik. Ja kuna see on siinus x 2-ga, siinus x jagatud 2-ga, siis me teame, et selle maksimaalne amplituud on ainult 0,5, sest et tavasiinusel on 1 ja kuna see on jagatud 2-ga, siis maksimaalne y-väärtus on 0,5. Ja põhimõtteliselt me teame, et siinus 90 tegelikult on 1, aga nüüd on siis 0,5. Siinus 180 on jälle 0. Ja niimoodi me saamegi selle graafiku joonestada. Et vahepealsed väärtused võib ka välja arvutada, kuid enamjaolt selle üldise pildi saab ka niimoodi kätte. Nii. Ja nüüd ongi meil lõigul 0 kuni 3 piid ehk siis 540 kraadi see graafik
konstrueeritud. Ja samal lõigul tuleb lahendada võrrand, kus funktsioon võrdub 1/4 ehk y võrdub 0,25. Ehk me võime ka selle siia lisada. Ja siit me näeme, et y võrdub 0,25 4 korral. Ja kuidas me seda arvutame? Seda võib ka teha silma järgi, kui joonistada täpsem graafik, aga seda on ka väga lihtne arvutada, kus 1/4 võrdub siinus x jagatud 2, mis omakorda on siis siinus x võrdub 1/2. Ja me teame seda, et siinus x võrdub 1/2, siis me võime kasutada ka valemit, mida me oleme õppinud. Aga seda võib ka puhtalt näiteks kalkulaatoriga kontrollida, et kõik. Peamine asi on, et vastus oleks õige. Et me teame, et siinus x ka samuti sellest valemist, et kui me võtame arcsinus 0,5 ehk 1/2, me saame, et x võrdub -1 n korrutada 30 kraadi pluss n korda pi. Kui n võrdub 0, x võrdub 30 kraadi. Kui n võrdub 1, x võrdub siis 180 kraadi miinus 30 kraadi on 150 kraadi. Ehk siis x1 on 30 kraadi, x2 on 150 kraadi. Kui n võrdub 2, saame, et see on 360 pluss 30 kraadi on 390 kraadi. Ja kui n võrdub 3, näeme me, et see on 180 korda 3 miinus 30 ehk 510 kraadi. X4 võrdub 510 kraadi. Ja need kõik 4x-i ongi vastused, mida teilt on küsitud. Selle valemi teadmine on ikkagi väga kasulik, sest et seda on võimalik ka välja leida puhtalt kalkulaatoriga neid kraade sisse toksides, aga kuna siin on öeldud lahendage samal lõigul võrrand, siis ma eeldan, et nad ootavad teilt, et te teeksite samamoodi, et siinus x võrdub 1/2 ja kasutades siis seda valemit arvutate välja kõik olukorrad, kus siinus x on võrdne 1/2. Lähme nüüd 7. ülesande juurde, kus väikeettevõtjaga sõlmiti kokkulepe vähemalt 160 toote valmistamiseks ning fikseeriti ühe valmistatud toote eest makstav algne hind. Lisaks lepiti kokku tasustamisviis juhuks, kui ettevõtjal õnnestub sama aja jooksul valmistada rohkem tooteid. Sellisel juhul makstakse talle 161. toote eest 8 eurot ja 50 senti ning seejärel iga järgmise toote eest 50 senti rohkem kui eelmise eest. Valmistades 180 toodet teeniks ettevõtja 1385 eurot. Leidke ühe toote algne hind. Nii. Kõigepealt me tahame teada, palju maksid siis need tooted 161. kuni 180. tooteni. Ja selleks kasutame aritmeetilist jada, kus siis jada esimeseks liitmeks me võtame 8,5 eurot. Ja mis on siis 161. toote eest makstav tasu. A võrdub 9,0 eurot, A2 siis võrdub 9,0 eurot. Ja siit me näeme, et T võrdub A2 miinus A1 võrdub 0,5 eurot. Ja kui me tahame jada summat teada, kasutame siis aritmeetilise jada summa valemit, mis peab ka peas olema.
mis on siis 2A1 pluss n miinus 1 teed jagatud 2 korda n. Et kõik valemid võivad peas olla, aga neid on ka võimalik ise tuletada, sest me teame valemit, et an võrdub a1 pluss d n miinus 1. Ja me teame, et Sn ehk siis summa mingist n-ist on a1 pluss an jagatud 2. Ja kui me asendame lihtsalt an-i siia sisse, me saame, et a1 pluss dn miinus 1 jagatud 2. Mul jäi siit korda n puudu, korda n. Ja me saamegi, et need valemid on omavahel võrdsed. Et need valemid võib õppida, teeb elu lihtsamaks, aga neid on ka võimalik tuletada teiste valemite põhjal, mis te teate. Ja kui me asetamegi enda arvud siia valemisse, saame, et 2 korda 8,5 pluss 20 miinus 1 korda 0,5 jagada 2 korrutada 20. Soovitan alati kasutada kalkulaatorit, siis teete võimalikult vähe vigu, võrdub 265 eurot. Mis tõttu, nii, nüüd me teame palju makstis 161. kuni 180. tooteni. Ehk me saame 180 toote hinnast ehk 1385 eurot. Saame need maha võtta. Ja saame vastuseks, et esimese 160 toote eest maksti kokku 1120 eurot. Ja kuna me teame, et tooteid on 160, teeme me 1120 jagatud 160 võrdub 7 eurot. Nii et me teame, et ühe toote algne hind on 7 eurot. Nüüd, kui palju makstakse ettevõtjale toodangu eest kokku juhul, kui viimase toote hind on 4 korda algsest hinnast suurem? Nii et me teame, et algse toote hind on 7 eurot, mis tõttu siis viimase toote hind ehk an võrdub 4 korda 7 võrdub 28 eurot. See on siis viimase toote hind. Nüüd me peamegi saama aru valemist, et an võrdub a1 pluss n miinus 1 teed. Kuna me tahame teada, mitu toodet siis peale üle 160 ettevõtja valmistas, ja me saamegi asetada enda arvud sisse, et 28 eurot võrdub A1 siin kohal on siis 8,5, kuna me räägime toodetest, mida valmistati peale 160 toodet. Ehk 8,5 pluss siis n miinus 1 korda 0,5. Ja siit me näeme, et 0,5 n-i on võrdne 20. Ja me siit näeme, et n on 40. Ehk 160 tootele valmistas ettevõtja 40 toodet lisaks, ehk ta valmistas kokku 200 toodet. Ja kuna me teame, palju ta valmistas esimese 160 toote eest, ehk esimese 160 toote eest maksti talle 1120 eurot, peamegi lisama juurde 40 järgneva toote summa, mis võrdub siis kasutamegi siis jällegi seda valemit, kus S40 võrdub A1 pluss AN jagatud 2 korda 40. Parandan, jagatud 2 korda N. N on 40, A1 me teame, A1 on 8,5, AN on 28 ja selle järgi me saame arvutada ära kõik selle hinna. Soovitan kalkulaatoriga arvutada ja lõppvastus on 1850 eurot. Ja see on ka meie lõppvastus. Ja lähme 8. ülesande juurde. Ringjoon keskpunktiga 5 ja 3
x võrdub 5 ja y võrdub 3 läbib vektori OA-l lõpp-punkti A. Leidke ringjoone diameetri AB otspunkti B koordinaadid. Nii et alustame siis sellega, et me joonistame koordinaatteljestiku ja joonistame selle ringi sinna sisse. Kuna keskpunkt on meil teada, keskpunkt O, ja A asub siis ringjoonel. Kui me tahame ringjoone raadiust teada, siis raadius võrdub vektori OA pikkus, mis siis võrdub lihtsalt -3 ruudus pluss 4 ruudus võrdub siis 5. Me teame, et antud ringjoon on raadiusega 5. Leidke ringjoone diameetri AB otspunkti B koordinaadid. Et seda saab siis, B-d saab kahte moodi arvutada. Kuna me teame, et diameeter on sirgejoon, mis lõikab ringjoone keskpunkti ja kahte ringjoone enda punkti, saame me siis, kuna me teame, et OA viib keskpunktist ringjooneni, siis teame, et ka miinus OA teeb ka sama. Kui me kasutame OA vektorit, siis teiste märkidega saamegi OB vektori. Seda siis saab tuletada kõik sellega siis saamegi, et OB vektor on negatiivne OA vektor, sest et siis tekib ringjoone diameeter, mis puudutab mõlemaid ringjoone otspunkte, aga läbib ka ringjoone keskpunkti. Ja siin me vaatamegi, et kui me lähme 3 ühikut, siis x teljel paremale ehk 6, 7, 8 ja 4 ühikut alla ehk 2, 1, 0 ja -1. Jõuamegi, et B asub siin. Ja saame, et ringjoone diameeter on ise 2 raadiust, seda me juba teadsime, võrdub 10 ja B saamegi, kui me arvutame O punktist pluss OB vektor, võrdub siis 5 pluss 3 ja 3 miinus 4 võrdub 8 miinus 1. Ja see on siis punkti B koordinaat. Järgmine küsimus on, et koostage selle ringjoone võrrand. Ringjoone võrrandi valem siis on x miinus x0 ruudus pluss y miinus y0 ruudus võrdub raadius ruudus. Ja kuna eelnevalt meil oli raadius arvutatud, mis on siis 5 ja me teame ka 0 punkti koordinaate, asetamegi need võrrandisse ja saame, et x miinus 5 ruudus pluss y miinus 3 ruudus võrdub 25 ehk siis 5 ruudus. Ja ongi ringjoone võrrand olemas. 3. punkt, arvutage ringjoone selle kaare pikkus, mis asub x-teljest allpool. Kõigepealt meil on vaja leida lõikepunktid x-teljega. Jooniselt on neid ka näha, et need on 1 ja 9, kuid meil on vaja kõike matemaatiliselt tõestada. Ja millal lõikub ringjoon x-teljega, on siis, kui y võrdub 0. Nii et me kirjutamegi enda ringjoone võrrandi x miinus 5 ruudus pluss 0 miinus 3 ruudus võrdub 25. Ja siit, kui me edasi lähme, näemegi, et x ruut miinus 10 x pluss 25 võrdub 16. Siit me saame edasi veel arvutada x ruudus miinus 10 x pluss 9 võrdub 0. Ja kui me siit arvutamegi x1 ja 2, saame, et 10 pluss miinus 100 miinus 36 on 64 ja ehk ruutjuur 64.
jagatud 2-ga ja ruutjuur 64-st on lihtsalt 8. Ehk me saamegi, et x1 võrdub 9 ja x2 võrdub 1. Täpselt nagu meil jooniselt on ka näha. Nii et joonise tegemine on alati hea. Ja nüüd, et arvutada siis selle kaare pikkus, mis asub x-teljest välja allpool, peame me teadma nurka lõikepunktide vahel. Ehk kui me lähme tagasi siis joonise juurde, et teada palju, kui pikk on kaar selle all, meil on vaja teada nurka alfa. Ja kuidas saab nurka alfa arvutada? Nurka alfat saab arvutada vektorite vahelise nurgavalemiga, aga seda saab ka arvutada lihtsalt, kui me teeme sellise mõttelise kolmnurga siia, mis mina arvan on tegelikult lihtsam. Kuna me teame, et näiteks vaatame seda kolmnurka, ehk märgime siis ära ka selle, et see punkt on C ja see punkt on D. Ehk D on siis 9 ja 0 ja C on 1 ja 0. Me teame, et mõlema selle pikkus on 5, kuna see kõik puutub ringjoone diameetri. Ja saamegi, et siin on võrd. Et saada seda nurka kätte, meil on olemas valem. A ruut võrdub B ruut pluss C ruut miinus 2BC koosinus alfa. Ma teen ka väikse joonise siia, et oleks lihtsam jälgida. See ei ole täiesti täpne, aga see aitab, sest meil on vaja teada lihtsalt nurka alfa. Teame, et selle külje pikkus on 5, 5. Ehk see on ka B külg näiteks ja see on ka C külg. Ja kui me tahame teada, palju on A pikkus, näeme ka samuti, et kuna see kõik asub x-teljel, siis see on x-telje esimesest, kus x võrdub 1 kuni x võrdub 9 ehk A pikkus on 8. Meil on kõik olemas, et koosinus alfat arvutada. Ja siit, kui me valemi ümber kirjutame, näeme ka seda, et koosinus alfa võrdub B ruut pluss C ruut miinus A ruut jagatud 2BC-ga võrdub siis 25 pluss 25 miinus 64 jagatud 2 korda 5 korda 5 võrdub. Selleks kasutame ka kalkulaatorit, et võimalikult vähe valesti läheks, võrdub miinus 0,28. Ja kui me teeme arkkoosinus sellest, saamegi kätte, et see nurk on ligikaudu 106,26 kraadi. Ja nüüd, kuna meil on see nurk teada, arvutame me ringjoone pikkuse. Ehk C võrdub D ehk diameeter korda pi võrdub 10 piid. See on siis juhul, kui me arvestame 360 kraadi tervest, ehk siis terve ringi. Aga et teada, kui suure osa me ringjoonest peame arvutama, teeme me arvutada 106,26 jagatud 360-ga. Mis on siis ligikaudu 0,295. Ja et saadagi selle pikkust teada, teeme me 10 piid ehk terve ringjoon, korrutatud siis nagu protsentuaalse osa sellest lõigust, mis jääb allapoole x-telge ehk 0,295 ja arvutame siin ka kohe täpse vastuse välja. Et ringjoone pikkus on ligikaudu 9,27.
mis on ka lõppvastus. Ja ülesanne 9. Lahendage võrrandsüsteem. Et võrrandsüsteemi lahendada, lahendame need esimesed võrrandid eraldi. Ehk siis x pluss 4 korda x on suurem kui 5. Esimese asjana, mis me võrranditega teeme, üritame me ühele poole nulli saada. Et siit me saame, kui me korrutame läbi, et x ruut pluss 4 x on suurem kui 5. Ja sellest me saamegi, et x ruut pluss 4x miinus 5 on suurem kui 0. Siit tuleb meil ruutvõrrand. Lahendame jälle ruutvõrrandi x1 ja 2 võrdub miinus 4 pluss miinus ruutjuur 16 pluss 20 ehk 36 jagatud 2. Minul endal meeldib alati pikalt see lahendus välja kirjutada, sest siis on kõige väiksem võimalus vigu teha. Siit me näemegi, et miinus 4 pluss miinus 6 jagatud 2 x1 võrdub 1, x2 võrdub miinus 5. Samamoodi teeme jälle x telje siia, kuhu me märgime ära lahendused ehk miinus 5 ja 1. Kõige kõrgem x-i aste on positiivne ehk me alustame joone tõmbamist ülevalt. Ja nüüd meid huvitavad alad, kus on suurem nullist ehk need alad. Ehk selle võrranduse lahendid on miinus lõpmatusest kuni miinus 5 ja 1 kuni lõpmatuseni. Nüüd lahendame teise x ruut jagatud x miinus 2 on suurem nullist. Siin on meil lihtsaks tehtud see, et juba paremal pool on kohe 0 olemas. Ja siit me saame ka siit me näeme nüüd ühte asja. X ei tohi võrduda 2, sest siis me jagaksime nulliga või jagaksime nulliga, mis ei ole võimalik. Ja me näeme, et nullkohad on veel siin 0 ja 0. Mistõttu me saame jälle selle x telje joonistada. Märgime 2 ikka ära, kuigi siia me teeme ka väikse augu, sest et ta ei saa alati 2 olla. Ja siin on 2 0. Kõige suurem x-i aste on siin positiivne. Ehk alustame joone tõmbamist paremalt ülevalt ja saame sellise graafiku. See peab olema suurem kui 0, ehk märgime ära selle ala ja saame, et lahendid on 2 lõpmatuseni. Ja kui me nüüd need 2 vahemikku kokku paneme, näeme, et kattuvus on ainult 2 lõpmatuseni. Ehk see lõpplahendid on 2 lõpmatuseni kõik lahendid. See on esimese alaülesande vastus. Lähme teise alaülesande juurde. Lahendage võrrand logaritm alusel 2, x pluss 4 pluss logaritm alusel 2, x võrdub 5. Siin on vaja teada lihtsalt logaritmi omadusi. Kirjutame selle välja ka. Nii. Kui meil on logaritm a, b pluss logaritm, samal alusel logaritmid, saamegi, et see on logaritm alusel a, b korda c. Siin on täpselt sama olukord ja me saame need läbi korrutada omavahel. Logaritm alusel 2, x ruut pluss 4x. Nii. Kuna meil ühel pool on logaritm ja teisel pool on lihtsalt 5, peame me siis samuti mõtlema, kuidas logaritme kasutada, et me saame kirjutada
5 ka samamoodi kui 5 korda 1. Ja mida me teame, et logaritm alusel A-st on 1. Sest et kui me kirjutame kõik pika valemi, kõik logaritmide või enamus logaritmi valemid, mida peab teadma, saab kõik nende kahega siit ära arvutada. Ja me näeme, et ülemine kehtib, sest et kui B võrdub 2 ja A võrdub 2, siis C peab olema 1. Nii et kasutades neid valemeid, me saame ühe kirjutadagi välja niimoodi. Nüüd on meil mõlemal pool logaritm ja me teame ka, et A logaritm ei pea isegi olema A, paneme X logaritm AB-st võrdub logaritm ABX, astmel X. Ja siin me saame täpselt sama asja kasutada ja kirjutamegi selle võrrandi uuesti välja, et logaritm alusel 2, X ruut pluss 4X võrdub logaritm alusel 2, 2 astmel 5. Nüüd me saame logaritmid ära taandada ja näemegi, et jääb alles 1 ruut pluss 4x võrdub 2 astmel 5. 2 astmel 5 on siis 32. Siit edasi minna saame jälle, et x ruut pluss 4x miinus 32 võrdub 0. Ja kui me lahendame ruutvõrrandi, saame, et miinus 4 pluss miinus ruutjuur 144 jagatud 2 võrdub miinus 4 pluss miinus 12 jagatud 2. Ja siit me näeme, et x1 võrdub 4 ja x2 võrdub miinus 8. Ja need ongi siis selle vastused. Logaritmidega on alati peab üle kontrollima, kas me oleme saanud võõrlahendeid. Ehk võtame jälle algse võrrandi, logaritm alusel 2 x pluss 4 pluss logaritm alusel 2 x võrdub 5. Asendame siis x1 siia sisse. Logaritm alusel 2 8 pluss logaritm alusel 4 võrdub 5. Ja siin me näeme, et siit tuleb 3 pluss 2 võrdub 5. Täiesti õige lahend. Te võite seda kalkulaatoril ka sisse panna, näete, et tuleb sama vastus, aga seda on ka näha, et 8 on 2 astmel 3 ja nii edasi. Ja x2 võrdub miinus 8, mis me näeme, et logaritm alusel 2 miinus 4 pluss logaritm alusel 2 miinus 8 võrdub 5. Ja selle me võime kohe maha tõmmata, sest et logaritmil ei saa sulgude sees olla arvu, mis on negatiivne, ehk logaritm x-ist, kus siis x peab olema suurem või suurem 0. Ja näemegi, võõrlahend on see. Ehk meie ainuke lahend on x1 võrdub 4. Kas sellel võrrandil leidub lahendeid, mis kuulub alaülesandes 1 toodud võrrandsüsteemi lahendite hulka? Ja kui me näeme, et x1 võrdub 4, lähme nüüd tagasi alaülesande 1 juurde, siis tõesti me näeme siit seest, et 4 kuulub siia sisse. Ehk jah, meie lõppvastus oleks x1 võrdub 4 ja seega kuulub lahendite hulka. Ja see on selle ülesande lõppvastus. Nii, ja lähme ülesande 10 juurde.
Ott võitis autoralli etapi, mille pikkuseks oli 13,2 kilomeetrit. Selle etapi läbimiseks kulus Otil 8 sekundit vähem kui Markol, kelle keskmine kiirus oli Oti keskmisest kiirust 2 kilomeetrit tunnis võrra väiksem. Leidke Oti keskmine kiirus sellel etapil ja millise ajaga läbis etapi Marko. Vastusitage minutites ja sekundites. Et kuidas siis sellisele ülesandele läheneda, on kirjutada siis välja kõik andmed, mis me teame. Ma kirjutasin siia nurkaga kiiruse valemi, et see oleks alati olemas ja meil oleks alati võimalik võtta see. Nii. S siinkohal siis võrdub 13,2 kilomeetrit. Otil kulus, kuna tähistame siis V Ott võrdub X kilomeetrit tunnis. Siit me näeme ka, et T Ott võrdub 13,2 jagatud X-iga sekundit. Parandan tundi, kuna meil on siin kõik tundides praegu. V Marko võrdub X miinus 2 kilomeetrit tunnis. Ja siinkohal me näeme, et Otil kulus 8 sekundit vähem kui Markol. Siis meil tuleb T Marko võrdub siis Oti kiirus ehk 13,2 jagatud X-i või Oti aeg. Ja kuna me nüüd näeme, et see on tundides ja meil on antud, et Otil kulus 8 sekundit vähem kui Markol, peame me tegema ühe teisenduse, et 8 jagatud 3600-ga. Ehk niimoodi me saame siis sekundist teha tunnid. Ja nüüd, mis meil ongi olemas? Kuna me teame, et mõlemad võistlejad läbisid sama pika vahemaa, saame me teha V Ott korda T Ott võrdub V Marko korda T Marko. Seda saab ka lahendada 2 tundmatuga, aga siis tuleks teha 2 võrrandit. Aga kui 1 tundmatuga niimoodi teha, siis on lahenduskäik palju lihtsam. Ja kui me kirjutamegi selle ümber, saame, et X korda 13,2 jagatud X-iga võrdub X miinus 2 korda 13,2 X-i pluss 8 jagatud 3600-ga ehk 1 jagatud 450-ga. Ja et ega ta väga lihtne ei ole lahendada, aga siit me näeme, et X-id taanduvad siit välja. Me näeme, et siit saab ka 13,2 pluss X jagatud 450-ga miinus 26,4 jagatud X-iga miinus 2 450-ndikku. Siit me toome siis kõik ühele poole, mis ei sisalda X-i. Need taanduvad ka välja. Näeme, et 2 450-ndikku võrdub X jagatud 450-ga miinus 26,4 jagatud X-iga võrdub. Korrutame siis läbi need, saame X ruut miinus, selle jaoks on kalkulaatorit vaja. 1,1880 ja siis alla jääb 450 X-i. Ja nüüd me korrutame mõlemad pooled läbi. Näeme, et lõppvastuseks või ja see oma võrdub 2 jagatud 450-ga. Me korrutame mõlemad pooled, teeme ristkorrutuse. Teeme ristkorrutuse, mille me kohe automaatselt jagame 450-ga. Saamegi, et X ruut miinus 1,1880
võrdub 2x. Ja siit meil tuleb ruutvõrrand. X ruut miinus 2x miinus 1, 1, 8, 8, 0 võrdub 0. Lahendame jälle seda pikka moodi. 4 pluss 4 korda 1, 1, 8, 2, 0 on 4, 7, 5, 2, 0 jagatud 2-ga. Siia ette peaks ka märkima x, 1, 2. Ja vaatame, mis selle ruutjuur on. Võrdub 2 pluss miinus 218 jagatud 2-ga, kus siis x1 on 220 jagatud 2-ga ehk 110 ja x2 2 miinus 218 jagatud 2-ga on miinus 108. Ja kuna me võtsime x-iks Oti kiiruse, siis Otil ei saa olla negatiivset kiirust. Miinus 108 ei sobi. Ja me võtamegi, et vastuseks, et Oti kiirus x võrdub 110 kilomeetrit tunnis. Et see on siis Oti keskmine sõidukiirus. Et noh, neid viise, kuidas seda kõike lahendada, on hästi palju. Aga meie praegu kasutasime sellist meetodit. Ja millise ajaga läbis etapi Marko, vastus esitage minutites ja sekundites. Ja nüüd, kuna meil on tee Marko juba välja kirjutatud üleval pool, näeme ja asendame meie enda x siia sisse, saame 13,2 jagatud 1, 1, 0 pluss 1, 450 võrdub. Teen selle jälle kalkulaatoriga, et ei tekiks ühtegi viga. Ja siin me näeme, et ja nüüd siin on vaja kalkulaatorit, mis võimaldaks arvutada ka murde, see teeb asja lihtsamaks. Siin tegelikult saab, sest et see tuleb korduv murd, see tuleb 0,1222222. Et kui kalkulaatoriga teha, saab ka umbkaudse vastuse, aga nii me saame lihtsalt täpse vastuse, kui on 11/90. Ja see on siis Marko aeg tundides. Ja me teemegi, ja kuna meil on vaja minutites ja sekundites, siis kõigepealt arvutame välja, mitu minutit kulus. Selle jaoks me korrutame selle 60-ga ja me näeme, et vastus on 7,33333 ehk siis 19 korda 60 võrdub 22 kolmandikku võrdub 7,1 kolmandikku. Siis see on minutites nüüd, tundides. Saame teada, et see on 7 minutit ja meil jääb üle 1 ja siis 1 kolmandik minutit on täpselt siis 20 sekundit, selle saab jälle, kui me korrutame 60-ga läbi, võrdub 20 sekundit. Ja siit me saamegi, et Marko aeg, mis tal kulus minutites ja sekundites, 7 minutit ja 20 sekundit. Et seda on võimalik ka teha teisi moode, võib-olla see oli natuke keeruline, aga on ka võimalik teha Oti kiiruse läbi arvutades või Oti aja läbi arvutades ja siis liita sellele 8 sekundit. Aga jah, peamine asi on, et ideest on aru saada. Ja nüüd 11. ülesande juurde. Kolmnurga küljed on 3 detsimeetrit ja 5 detsimeetrit. Nende vaheline nurk on 120 kraadi. Kolmnurk pöörleb ümber pikima külje. Leidke tekkinud pöördkeha pindala ja ruumala. Et kõige lihtsam alustada seda ülesannet on teha siis joonis vastavast olukorrast. Võtame kolmnurga.
mille siis küljed on 3 detsimeetrit ja 5 detsimeetrit. Ja siis see nurk alfa võrdub 120 kraadi. Ja nüüd see kolmnurk pöörleb ümber oma pikima telje ja siis tekib meil selline kolmnurk. Või tekib meil selline kolmeruumiline kujund, kus siin on ka nurk alfa. Ja tekivad nagu põhimõtteliselt 2 koonust, mis on üksteise peal siis. Ja nii, kuidas sellega alustada? Üks asi, millest kohe alustada võiks, on leida kolmnurga siis pikim külg. Ja seda me saame teha valemiga, et siis koosinuse valemiga, kus A ruudus võrdub B ruudus pluss C ruudus miinus 2 BC, B korda C koosinus alfa. Ja kui me asendame siis enda numbrid sisse, saame, et A võrdub 3 ruudus pluss 5 ruudus miinus 2 korda 3 korda 5 korda koosinus 120 kraadi. Ja see võrdub 49. Kalkulaatoriga võib arvutada seda kõike. Millest me järeldame, et A võrdub 7. Et pikim külg on siis 7. See oleks esimene samm, millega alustada. Järgnev asi on see, et kuidas me leiame vastava kujundi pindala. Pindala koonuse siis pindala valem ehk koonuse külgede pindala valem on πrm. Et vastaval kujundil me juba tähistame siis ülemist kolmnurka kui S1 ja alumist kolmnurga pindala kui S2. Siis M1 võrdub 3 detsimeetrit ja M2 võrdub 5 detsimeetrit, et siis see pindala valem ise oleks MRP. Ja nüüd on meil küsimus R-is. Et R-i me saame arvutada, kui me võtame kolmnurga pindala ja kui me arvutame välja kolmnurga pindala ja siis pindala kaudu me saame ka arvutada välja raadiuse. Ehk siis selle algse kolmnurga pindala on esmalt vaja välja arvutada. Võrdub 3 korda 5 korda siinus 120 kraadi jagatud 2 võrdub 15 ruutjuur 3 jagatud 4 kuupdetsimeetrit. Parandan ruutdetsimeetrit. Nüüd me teame ka teist pindala valemit. A on meil välja arvutatud, see on 7 ja H-d ongi meil vaja teada. Ja siit, kui me kirjutame selle valemi ümber, saame H võrdub 2 S3-nurk jagatud A-ga võrdub siis 15 ruutjuur 3 kahendikku jagatud 7-ga. Ja siit ümardades kirjutame kõrguse välja, et kõrgus on 1,86 detsimeetrit. Ja selles ülesandes ongi see kõrgus ka võrdne R-iga. Ja nüüd kasutades arvutatud valemeid saamegi kogu pindala arvutada,
kui me teeme S1 pluss S2 võrdub siis M1 RB. R on mõlemal sama, nii et seda ei pea eraldi kirjutama. M2 RB võrdub 3 korda 1,86 korda pi pluss 5 korda 1,86 korda pi. Ja siit me saame, et ümardatud pindala on 46,7. Ja märgime ka sulgudesse ära ruutdetsimeetrit. Et see vastus erineb natukene olenevalt sellest, et kui palju ümardusi on vahepeal tehtud ja kui palju või kui täpselt seda arvutatakse, aga ma arvan, et see loetakse õigeks kõigil, kui see umbes siin lähedal on. Järgmine samm meil ongi vaja leida pöördkeha ruumala. Ja selle me saame ka arvutame siis kätte V1 ja V2 läbi. Ehk siis ülemise kolmnurga ruumala ja alumise kolmnurga ruumala järgi. Ja mis on ruumala valem koonusel? See on 1/3 pi r ruut korda h. R on meil välja arvutatud juba, aga h-d ei ole välja arvutatud. Kui me lähme joonise juurde tagasi, siis ma siin näitan ära, kus see H1 on. See oleks siis H1 ja see oleks H2. Aga me näeme, et H1 pluss H2 on meie eelnevalt välja arvutatud A. Ja raadius on meil teada, et raadius, seda me enam ei pea uuesti arvutama. Ja kui me kirjutame need valemid välja, 1/3 pi r ruut H1 pluss 1/3 pi r ruut H2. Näeme, et me saame kirjutada valemi välja selliselt. Et seda võib pikemalt teha, aga kindlasti kõik need kõrgused võib iseenesest välja arvutada. Aga H1 pluss H2 oli võrdne meil A-ga, mille väärtust me juba teame. Ja kui asetadagi kõik enda arvud siia sisse, saame me vastuseks alati arvutada kalkulaatoriga. Saame vastuseks ligikaudu 25,4 kuupdetsimeetrit. Ja vastus võib erineda ka olenevalt ümardusest, kuid need peaks kõik õigeks loetama. Ja siit me saamegi ruumala vastus ja pindala vastus. Ja nüüd ülesanne 12. Kujund on piiratud Y-täljega, parabooliga ja sirgega. Tehke joonis ja viirutage kirjeldatud kujund. Ma siin joonis olen juba ära teinud, kuid ma kiiresti selgitan ära, kuidas joonis ka ise teha, sest et eksamil on antud koordinaatterestik, kuid need jooned tuleb ise teha. Et kuidas joonestada Y võrdub 7 miinus X graafik, kui X võrdub 0, siis Y võrdub 7 ja kui Y võrdub 0, siis X peab olema 7. Ja kõige lihtsam ongi märkida need 2 punkti telestikule ära, nagu siin ma märkisin, ja tõmmata joon nende vahele. Alati tuleb juurde kirjutada ka graafiku funktsioon ise, et oleks aru saada, millega on tegu. Parabooliga on natuke keerulisem, kuid seda on võimalik mitut moodi teha, et leida nullkohad, leida haripunkt on võimalik, aga alati võib ka teha lihtsat moodi, et lihtsalt teha X ja Y tabel. Ja arvutadagi välja erinevatel kohtadel X ja Y väärtus. Et
sellel juhul on need väärtused sellised. Ja kui need punktid ära ühendada omavahel, saabki vastava graafiku. Nii, kujund ise on piiratud siis Y-teljega, mis meil on siin, parabooliga ja sirgega. Viirutame selle ala ära. Arvutage selle kujundi täpne pindala. Nii, me teame, et üheks piiriks me võtame x võrdub 0, kuna Y-telg on, aga teise piiri me peame arvutama siis, kus omavahel lõikuvad parabool ja sirge. Selleks me paneme need omavahel võrduma ja saame vastava võrrandi. Toome kõik ühele poole. Ja saame vastava võrrandi, ruutvõrrandi. Ja me lahendame nüüd selle. Ja mulle meeldib alati teha kõike samamoodi, sest et see on kõige väiksem võimalus eksida. Ja me näeme, et siin olukorras on mõlemad lahendid samad. X võrdub 3. Ja nüüd me teame, et nende lõikepunkt on 3. Nüüd on võimalik seda kujundi täpset pindala arvutada. Et kõige lihtsam on seda teha integraaliga. Saab ka teha kahe eraldi integraaliga, aga minu meelest see on lihtne need mõlemad kokku panna. Piirid on siis meil 3 ja 0, mis me just arvutasime. Ja me kirjutame, et võtame ülemise graafiku esimeseks ja lahutame sellest võtame ülemise graafiku pindala esimeseks ja lahutame sellest alumise graafiku pindala. Ehk see näeb välja niimoodi 7 miinus x miinus sulgudes miinus 0,5 x ruutu pluss 2x pluss 2,5. Ja ei tohi ära unustada dx siin lõpus. Siia ma pean ühed sulud veel panema. Kirjutame selle välja nüüd natuke teistmoodi. Ehk 0,5 x ruut miinus 3 pluss 4,5 dx. Ja selle integraali lahendades saamegi viirutatud ala pindala. Selline on see integraal siis ja rajad on 0-st 3-ni. Ja kui me arvutame selle siis ära, saame me, et 3 kuubis jagatud 6-ga miinus 3 kuubis jagatud 2-ga pluss 3 kuubis jagatud 2-ga miinus, me näeme, et siit, kui me paneme x asemel 0, siis on kõik nullid ehk miinus 0. Me näeme, et need kaks siin taanduvad välja ja saamegi, et pindala on 27 kuuendikku. Ehk siis 4,5. Ja see ongi selle kujundi pindala.